sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, saro sa duwang nagkarigo sa dagat sa Kutmo, San Fernando, Camarines Sur, lamos na kan makwa kasubagong aga. City Social Welfare and Development Office kang Naga preparado ang pang-ayuda sa panahonin kalamidad. Mga pasaherong pasiring sa Burias, Masbate stranded sa port kan Pasakaw, Camarines Sur. Silver medalist kang Prisa 2023, dinaog kang volleyball team hali sa Bicol. Diyos Marahena Banggi, ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Kung dati sa kadikit na uran, ba tulos ang nagkapirang sona sa Barangay Mabolo, Siyudad ning Naga. Alagad huli kang bagong drainage system project kan barangay, naiwasan tulos ang marikas na paglangkaw kan tubig urog nangunyan na makusog ang uran. Aram mo taman ang kompletong detalye sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Ini ang drainage system na pinagsasaayos igi sa Barangay Mabolo, Siyudad ning Naga bilang preparasyon sa nagpapamating raot ning panahon sa satuyang nasyon. Urog na, bistado ang Barangay Mabolo bilang saro sa mga barangay igi sa Siyudad ning Naga na binabaha. Saro si Nanay Julieta Buffet asin Janice Morano sa mga haloy na residente kang Barangay Mabolo asin dakol naman silang na-eksperyensya na pagbaha sa saindang barangay. Ninhuli sa tabang ka mga pinakarahay na mga drainage system, dain naman ninda namamatean ang pagbaha maski sa kadikit na pag-uuran. Dati po, nagbaba po siya, mag-uran lang pong naba po siya. Ngunyan po, dahil na po. Minsan po hanggang dito sa sa tuhod. Pero ngayon po, medyo hindi yun na nabaha. May drainage na. Pinapasiguro man ka mga opisyalis kang Barangay Mabolo ang seguridad ka mga residente pag may mga kalamidad. Handa naman ang mga evacuation center asin mga kakaipuhanon kung sakali man na mamatayan ninda ang makusog na pag-uuran. Sa ngunyan po kaya sa tabang hanggang sa tuyang committee kan infrastructure, nagigibo na po kaming drainage dyan. Existing na po si drainage kaya man dyan nagbaba, mas araw kaning uran. Maski makusog ang uran. Preparado man po ang evacuation center na kung magkaikwaning paglangkaw kang tubig. Isa yung nga duwang harong inoper niya sa evacuation center diyan sa may zona 5. Kaya ang taho, igwan ang sabi kaya na natudan na iipakwaran. Yung barangay hall, ito pong ALS, ito pong high school diyan sa San Miguel, tapos ining chapel, kang Mabolo, as evacuation center. Sa ngunyan, hinahalat na lang matapos ang mga drainage system sa kada zona kang barangay. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, dakulang tabang ang pagbawas kan basurang plastik na nakakabara sa mga kanal na iyuman ang nagkakausanin pagbaha. Sa Barangay Mabolo, may proyekto ang barangay na ribayonin bagas as in school supplies ang 10 kilong eco bricks na ipaparibay sa sainda kan mga residentes. Susug ki Barangay Kagawad Glenn Francisco, plano nindang magtugdok nin pasilidad na gamit ang mga plastic bottles na saindang natipon. Kaya ang project mi po kaiyan is makagibo po kami ng sarong building na ito pong eco bricks ang gamit sa plastic bottle. Siguro po, naghahalat lang po kami kang mga pag-iriba na makumpleto po si plastic bottle na gigibo ni para sa moyang gigibo na bako ang pong building na dakula. Sa naman lang po yan na segregation kang mga basura. Padagos sa mga bareta. Hulikan pag-uuran na darakan habagat. Nagkapirang pasahero na pasiring sa Burias, Masbate ang stranded ngunyan sa Pasakaw Port. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Puun kan maglaog sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Karina na pinakusog ang Doros sa bagat. Nakamati ang Kabikulan in paminsan-minsan na makusog na bagsak ang uran urog sa hapon asin pagkabanggi. Sa report na pinagresibik ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kang Camarines Sur hali sa mga MDRRMO sa Pasakaw, Camarines Sur. Puun pakasudbang hapon, may stranded ng 94 pasahero sa pier kang Pasakaw na pasiring sa Burias, Masbate. 46 ang lalaki, 48 ang
babae o katumbas kang 21 pamilya. Ang Philippine Coast Guard sa Pasakaw naman na nagpakakan sa mga ini. Bantang nakaantabay man ang Municipal Social Welfare and Development Office kanasabing banwaan. Sa sitio na Buslit, Barangay Binahian, Sipokot, Camarines Sur, nagkaperang baroto ang nagkararaot hulikan makusog na rapado nin alon, mantang sinanop naman si nagkaperang tangkal matapos na maglangkaw na ang tubig darakang pag-uuran asin makusog na alon. Padagos ang pagresibi ng report kang PDR remo kan Camarines Sur sa sitwasyon kan mga banwaan sa probinsya ngunya na may pag-uuran pang namamatean ang Camarines Sur asin bilog na Kabikolan. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nagkondusir man in water level monitoring ang Buhi Bureau of Fire Protection sa mga tulay na sa indang nasasakupan matapos ang sigidong pag-uuran hulikan habagat. Kasabay naman ang paglibot kan fire truck para magpagirumdum na dapat maging alerto sa panahon na magpadagos-dagos pa ang pag-uuran. Sa iba pang bareta, City Social Welfare and Development Office Naga nagsiguro kang sa indang kahandaan na makapagtaong ayuda sa panahonin kalamidad. Aramon naman ang kompletong detalles kayan sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Relief goods as in iba pang makakatabang na gamit sa mga residentes kang syudad din Naga ang pigahanda ng ngunyan ka City Social Welfare and Development Office. Ini kung sakali man mga ipuhanin tabang ang mga Nagenyo, ngunya na nagpapamati na ang raot ng panahon sa probinsya. Sigun kay Ma'am Annabel Vargas, pamayok ang CSWDO, hahalatuninda ang kasuguan ni City Mayor Nelson Legasyon kung may mga ngaipo asin mahagad din tabang asin asistensya sa inda. Pag nag-go-signal si Mayor na kailangan kayo, that's the time na magbe-prepare kami. Pero naka-prepare din naman kami. Kaya lang, hindi pa naman nakapack. Pero yung naka-standby food packs, nandiyan na sa amin. Dagdag pa ni Ma'am Annabel Vargas, pakulang sa kalamidad sila nagtataonin tabang kundi pati naman sa mga nangangaipo. Kung kaya, permisindang may nakapreparar para sa gabos. Ready kami kahit hindi bumabagyo. Kasi meron nga mga indigent na pag walang pagkain, sa amin pupunta, binibigyan namin. Naka-ready kami palagi. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, saro sa duwang nagkarigo sa dagat sa Kotmo, San Fernando, Camarines Sur na nalamus, nakuana. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meet limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission in Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning. Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dako sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, saro sa duwang personang nagkarigo sa dagat sa Barangay Kutmo, San Fernando, Camarines Sur kan Lunes nin hapon. Ang nahiling kasubagong amay na pagkaaga na naglalataw-lataw sa kadagatan. Tulos man naghagad nin tabang ang Barangay Council sa Philippine Coast Guard para maigilid ang bangkay kan biktima na dai pa ipinapaluwas ang pagkakabisto. Ang saro pang kaibahan kaini ang padagos pang pinagahanap maski may kadipisilan hulikan makusog ang alon. Ang duwang nagkarigos as ina-report na nawara, pinagbisto sa mga alias na Joshua, 17 anyos, kan Tigawon, Camarines Sur, asin Alison, 16 anyos, kan Barangay Kutmo, San Fernando, Camarines Sur. Sa satuyang police report, pinaalang na daw ni marijuana na yaon sa laog kan coin purse ang nadiskubre sa 18 anyos na suspek na residente kan Barangay Igualdad, Syudad ning Naga. Naenot ng pinagsitar kan mga market guard huli sa paglibot-libot kaini sa ukay-ukay section kan Naga City People's Mall. Kang investigaran ini asin kapkapan kan mga market guard, digri ninda na diskubre ang pinaalang na dahonin marijuana kung kaya tulos man subot sindang nag-apod ng pulis hali sa police station number 1 na iyon naman ang nagkustodi sa suspek mantang pinag-aarampa kung sa inya ini pinagbakan. Sa iba pang bareta, dead on arrival sa Tinambak Medicare Hospital ang 56 anyos na biktimang si alias Leonardo. Sarong Paraoma, residente kang Zone 4 Barangay San Roque, Tinambak, Camarines Sur, matapos ining makuryente sa drop wire kan kaso rekuto na pagsasadiri kan sarong alias Bebot. Lunad kan sa iyang damulag ang biktima mientras pauli kan mangyari ang insidente.
Padagos pa sa mga bareta, volleyball boys kan Bicol dinaog ang palarong pangbansa 2024 silver medalist na Calabarzon. Mantang mga atleta padagos na nagpupursige na makatipon ng medalya sa nagpapadagos na Prisaa 2024. Aram mo taman ang kompletong detalles kan sa report ni Dennis Batir. Sa ikatulong aldaw kan National Prisaa 2024, padagos ang pakikipaglaban na makapuli nin medalya ang mga parakawat hali sa manlain-lain na rehiyon. Base sa pinaluwas na partial and official medal tally as of 5 PM kan sa ugma, ang Bicol Region igwana ning 23 na medal, ang Seniors Division, 5 gold, 7 ang silver, asin 11 bronze medal. 64 naman na medalya ang nasungkit kan Youth Division na may 29 gold, 19 silver, asin 16 na bronze medal. Ang volleyball boys kan Region 5 nakaguno na ning duwang gana mantang nadaog kaini sa panduang kawat ang Calabarzon na dating silver medalist kan nakaaging taon. Pinahiling man kan volleyball girls Region 5 na iyo ang defending champion kan nakaaging taon ang sa indang tibay asin kusog kan depensa sa inot kaining kawat kontra Region 8. Nanggana ini sa tulong magkakasunod na set sa score na 25-15, 25-13 asin 25-11. Ang gabos na ini produkto kan disiplina, focus asin tibay na darakan labang player. Kaya ang kapangganahan na ini sarong orgulyo kan Naga College Foundation urog na kan bilog na Bicol. Hali digdi sa Legazpi City, Albay para sa National Prisaa 2024, Dennis Batir, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, ang pagiging pursigido kan lambang atleta na magtrayumpo. Ang may pinagahalean nin inspirasyon na iyon mas nagtutulod sa sainda na makapuli nin onra sa saindang eskwelahan. Aramon tan iba pang detalyes kan istoryang ini sa report ni Ja Maika Angeles. Ang kada parakawat o atleta may mga istorya na nakatago. Araw kan istorya kan pagsakit, pagkadaog, pagpupursigi asin istorya kan sa indang mga pamilya. Si Lily Lilio, sarong ina na tubong Magaraw, Camarines Sur, solong pinapadakulaan sa iyang aki na parehas medalist sa kawat na taekwondo. Saya subuot nagmanaan sa iyang mga aki, tasyaman sarong atleta kan sa iyang kahubenan. Dagdag pa niya, pirmi niyang pigpapagirumdum sa iyang mga aki na lalong pakarayon asin tawan importansya ang kawat na ini na iyo ang makakatabang sa inda tangaring makatapos ng pagklase. Pag hindi pa naglalaro, siyempre, grabe yung nervyos ko, pero pag nakasalang na, okay na. Tsaka very proud and very happy sa anak ko. Ever since po, suportado ko ang dalawang anak ko sa hatid sundo ko sila sa training, then hands-on din ako sa kanila. Every competition, kahit saang lugar, and every promotion, ando doon ako sa kanila lagi. Yung panganay ko, since grade 2 siya, ngayon second year college na siya. Tapos yung champion kong anak, last year, siya, gold medalist siya sa Prisaa sa Zamboanga, ngayon bronze medalist siya. Sa ibong man kan karawat, igwa kitang officiating officials na iyon kaibahan ikan mga parakawat sa init o uran. Puon sa pagpuon, hasta matapos ang mga karawat. Ang medics mana perming presente asin yaon sa gabos na sports and event kan Prisaa. Dakol namang narespondihan puon pa sa enot na aldaw. Waraan presensya kan mga kapulisan para sa peace and order kan gabos mientras nagpapadagos ang National Prisaa. Sa samuyang pakikipag-ulay sa mga ini, parehas mayong ibang minamaot kundi ang marhay na kamugtakan kan gabos. Dawa na grabe man ang pagal asin challenge kaini sa inda. Sa pagpadagos kan mga karawat, padagos naman aramon ang mga istorya sa ibong kan kompetisyon igdi sa Prisaa. Hali digdi sa National Prisaa Games 2024 sa Legazpi City, Albay para sa One Media TV 48 Naga. Ja Maika Angeles, Newsbreak. Asinyan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.